Koj tshooj YouTube yuav tawm zaum no na ho. Kuv mas kuv tsis ua tsi, kuv ua kom kuv tau kuv cov movie muaj chaw nyob xwb. Peb Hmoob Amelikas ces ua los tsis ntxiv na. Li ko nej coj mus tso tod ces lawv thiaj li pom thiab. Peb txog, pem no ces peb haus ib thaum poom haus hwj. Hmo no peb los txog ntawm peb tsev na, los txog ntawm niam thiab txiv tsev thiab los txog ntawm cov kwv lawm. Cov kwv no lawv kuj muab ib tug npua coj los tua rau peb noj hmo ib pluag na. Kwv Kub thiab kwv Mis thiab pog thiab yawg lawv na, lawv ua ib pluag mov rau peb noj. Lawv tua ib tug npua ua kev zoo siab tos txais peb no na. Es ua tsaug ntau ntau rau kwv Kub thiab kwv Mis thiab tag nrho cov niam cov txiv uas nej tseem ua ib pluag hmo tos peb thiab na. No yeej yog kwv yog tij lawv tiag tiag os. Qhov ntawd yog qhov zoo ntag, yog xav tau li ko ntag ces ua yus txoj hmoo ntawd thiaj li tau. Los ib li no mas los ua tsis tau. Zuag, los ntxuaj koj qhov taws seb es kom nqaij cig daj rhuv soj. Kav tsij los ntxuaj. Koj tsis ntxuaj ces tsis txawj siav lauj. Koj tsum txhob so kiag li os. Es yus los txog yus niam yus txiv ces tau ua noj ho. Muaj, muaj. Rab ntxuam no yog rab ntxuam ib txwm nyob Vib Nais peb tsis siv ne. Rab ntxuam no. Kwv Kub thiab kwv Mis lawv siab tsis kheev ces lawv tua ib tug npua. Me kwv, koj yog tus tua tus npua yom? Puas yog? Ua tsaug tshaj plaws na. Koj tsis tias ua lwm yam ua kom yooj yim thiaj tsis khwv khwv koj. Npua me aiv xwb lam tua ci noj. Loj loj ho tsis qab thiab ne. Tshuav nqaij ntau ntau nyob no thiab. Cov no cov ntses na, cov ntses peb tseem muab ci hmo no thiab. Hmo no mas noj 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 kom ua ib ce thawm ntses tag li. Qhov no yog zuag na, khauj zuag uas nws zov rawv lub qhov cub no xwb. Cov nqaij no, yog tias koj tsis ntxuaj li ko ces siav qeeb lawm, yuav tau mus pw qeeb thiab lawm. Nqaij tab tom yuav siav, nqaij thiab ntses. Es kom lawv txhob thu na. Ok, rau qhov neb siab dua. No mas lawv thiaj paub tias tua. Au lawm, au lawm. Koob qhais koob mas. Ok. Koj txiv, twb tseem tshuav hlob no yuav los ne. Lub tsho no hlob. Hlob tsis yug ib nais, hlob yug Nplog teb mas tsum made in Laos. Koj tau hnav lub no, nej cov paub tias no yog. Luag tseem sim tias luag tseem khov. Ib nais os. Tom Vib Nais, koj tsis mus nqa tom Vib Nais, yog koj nqa tod mas koj tsis. Cov poj niam mas thaij mas tub, koj tsis mus pem. Nej pab los txhob npav tod mus thaij hauv ua nab yees no. Tsis muaj na, ua nab yees no tsis tau tawg. Lawv thaij cov nram no ces yus thaij rau pem xwb. Ib, ob, peb. Tab sis thaum yuav tuag lawv tus qhia tuaj pem no. Koj paub lawv cem peb, Thaib cem peb mas yog cem mob tshaj plaws. Thaum peb nyob qhov tsua peb tab tom tawm thiab tsis tawm. Lawv hais phauj Vaj Pov cov uas tub teg tub taw, lawv hauj sam tuaj khawb kuj hoob na. Ces lawv yeej tias cov no yog xas xoom kam las a vub yuav thaj xaj es yuav mus kub xaj Nplog. Cov ntawd thiab kuv tseem khaws tau cia ho. Peb nyob tej thaj los peb yeej muaj cov neeg pab tau Thaib. Nyob Amelikas, peb yeej pab. Tshuaj, tshuaj tias nroj xwb no. Tshuaj tag nrho li os. No xwb. Kuv hais qhov los. Tsam no na muab rau no ces sawv daws yuav noj ntev xwb na, ces nyiam daus nyiam. Ob tug ua kwv ua tij los tim ub los koj ua tij, xyoo no yog xyoo thib ib uas wb tau sib ntsib, rau qhov 10 xyoo dhau los wb tau sib ntsib mas tab sis wb nyob hauv xum xwb. Thaum ntawd mas wb tseem ua hauj lwm ua ke tab sis tam sim no mas koj yog qhua, kuv yog qhua, ces neb los ncig ntug muag thiaj los pom peb. Kuv zoo siab hais tias niam tij thiab phauj Zuag nej sib leeg nej tseem muaj txoj hmoo es los pom peb sawv daws. No niam ntxawm kuj los ntawd thiab, niam ntxawm Pov kuj los ntawd thiab. Zoo siab nej sawv daws na, nej tsib tug uas los no, ua li niam tij nej txhob xav cas vim tias peb nyob ua qev luag txoj yug yaj qev luag tais rau ntxhais xwb es peb noj mov nraum zoov los nej txhob xav cas. Zoo siab kawg. Nej noj mov nraum zoov ib yam nraum npej yoj xwb na. Yog koj mus rau hauv peb tsev ces peb tseem yuav thov nyob nraum zoov os. Sov sov. Los kuv nkawd tseem ua tau ib pluas nyuag mov me me li no los yog peb cov kwv tij tau sib ntsib sib pom, yog neb ob tug tij neb tsis los los ntshe peb twb tsis sib ntsib thiab. Ua tsaug. Zoo siab qhov neb ob tug tij neb los thiab, kwv thiab phauj nkawd ho los thiab ces peb sawv daws thiaj tau noj ib pluas mov ua ke no noj kom sib hlub thiab peb cov nyob tim no peb txom nyem. Tej zaum peb yuav tsis taij nej tab sis peb yuav nug nej moo thiab, peb nyob txom nyem ces thaum tis tes tis taw uas khawb tsis khaus lawm peb yuav nug nej xov. Tau kawg os, tau kawg os. Ua li luag tej laus hais, hnov xov tooj nrov mas nej tev thiab nej txhob nplov. Tiag tiag, tiag tiag. Kav tsij muaj dab tsi hu tuaj. Ua tsaug nej cov kwv tag nrho thiab cov niam ntxawm tag nrho na. Yog ib qho zoo, vim qhov yog wb tsis los ces wb tsis ntsib nej, los yog ib txoj hmoov zoo kawg thiab peb rov qab los sib ntsib ua ke. Zoo li peb nyob ze ze ua ke thaum twg peb nyiam mus nyiam los xij, tam sim no peb qhov Facebook nyob ze ze, peb sib nug, peb sib nug peb yuav tsum ib qho tsis los peb tsis sib nug li koj noj qab nyob zoo thiab ib qho zoo lawm. Vim qhov tshuaj no yog tshuaj uas peb yog cov hnub peb twb qaij sab nraud ha. Tshuaj zoo li hais, zoo li cov tshav peb tshav ziab tsis tshua muaj ceem na ces peb xav xav kom peb los sib ntsib ua hab los nraud ntawm peb yog kwv tij peb nyob ib lub xus no ces peb yog zoo nkaus li yog kwv tij li los. Kuv pom nej lub ntsej muag li kuv peb nej yog Hmoob, Hmoob li na kuv yeej zoo siab lawm. Nej tuaj koj tid nej tsis mloog peb mloog los xwb, mloog peb mloog li peb yuav thov tso kom tau ntau ib vij ntau li tus tsis nej na. Cov ntsoov os, yog koj tsis mloog koj tuaj txog txog koj thiab kuv tuaj lawm, peb yeej tu siab rau nej thiab, tiam sis kuv tuaj txog nej mas kuv xav koj coj kuv mus tsis hnub tsis ntau ib vij lav los tau tso ib qho vim kev tshwm qab, peb ces peb muaj hauj lwm ti ti hnav ces nej hais rau peb, peb tso ib vij vim kev tshwm coj nej mus si, pab nej, peb yeej tshawb nej hais txog qhov muaj nyiaj no ces nej muaj rau peb os. Ces ncaj na nej muaj rau peb vim qhov nej tsis muaj neeg tiv thaiv. Tiam sis peb qhov zoo no ces zoo li tam sim no kuv nyob tim Meskas kuv xav li kuv xyuas nej tag kis kuv yuav tau peb nyuam los yooj yim qhov no xwb na. Nej muaj nyiaj tiam sis nej xav ua kuv yuav tuaj xyuas nej tim nej yuav nyuaj nyuaj ua nyuaj nyuaj ces peb qhov yooj yim yog qhov uas peb tsis muaj nyiaj tiam sis peb muaj muaj power na, peb xav los los peb los tau xwb na. Peb ib tsoom qhov no xwb, yog nej xav tias peb xav ntsib nej xyoo no peb yuav muaj ib qho no na los peb yeej los tau na, los tau na. Tiam sis peb tias peb muaj ib qho zoo npaum no peb xav kom nej tuaj koom nej no ces tuaj tau xav pab coob tus tuaj tau tsawg xwb. Peb nej hais 10 tus ces 10 tus yog cov ntawd tso tau los tau kom tag nrho na. Tau ib puas leej, ua ib kaum leej tab sis tau 10 leej, nej hais 10 leej peb 10 leej ntsib rau nej, 10 leej ces tau ib leeg xwb. Ces cov no ces peb xa mus rau hauv nej lub YouTube ces peb cov phooj ywg pom ua cov no cov yog ua thaum ub ua ntim nco npas thaum ub na thiab cov ua khiav tas hnub cov ua noj loj pam pus no na, zoo siab. Yuav li ces sawv tom no ntag, yog yuav li ces los tuav phaj tom no ntag. Noj no xwb, thiaj qab os. Lub teb chaws no yeej zoo li no li no. Wb mam los. Mov nyias khaws nyias na. Yeej yog khwv lawv nyias rov qab los thiab. Tsis yog, tiag tiag, tsis yog dag. Nyob qhov twg los yeej yog khwv kom tau nyiaj mas rov qab los xwb tiag tiag. Los peb noj los. Dawb pub paug, nyias noj nyias li lawm na, tsis hais poj niam txiv noj li lawm, sawv daws noj ua tib tshwm li lawm xwb. Tsis noj li thaum ub es txiv neej noj tej es poj niam yuav noj li qab li na. Tam sim no ces sawv daws vaj huam sib luag zos sawv daws noj yuav tsum nco hais tias zaum no yog los txog peb teb tiag no. Rov qab rau neb kwv tij, qhov uas nej ua no wb pauj rau nej pauj tsis tau tiam sis cov no nco no peb yog kwv tij, yog neb yuav hais kom pauj mas lwm hnub yog tuaj txog nej tsis paub ces peb cia hais tias ua tshoob puas tau, peb nug no. Peb ua qhov no yog zoo siab qhov tias nej cov ua tij los txog peb xwb hos. Peb thiaj tau noj ib pluas mov kiag. Yog hais tias yuav sib pauj xwb los no ces lwm hnub yuav ua poj cuag yawg cuag mas thiaj sib pauj tau. No na. Cov no cov qab tshaj plaws na. Yog. Sij hawm tsis muaj thiab tsis tas ntawd xab phaj vej lob nws tsis ua es thiaj tsis sib ntsib. Txhob yog li ntawd sawv daws yeej sib pom thiab yeej sib ntsib ua ke lawm.